Yn ddiweddar, camerau y lle at lawr i ganolfan siopau annibynnol BOXPARK yn Shoreditch i chwilio am y trends diweddara. A fi o'n i'n llwyddiannus? Wel, nawn ni adael i chi benderfynu. Yn gyntaf, dyma Karina o Transylvania. Pwy mor cool yw hwnna? Ond erbyn hyn mae hi'n byw yn Wembley, sydd llai glamorous, medda hi. Mae Karina yn trio gwisgo'n gyfforddus ond ar drend i'r gwaith, medda hi. Dath y boots o Michael Kors a'r gemwaith o New Look a Primark, lle mae'n hoffi cael bargen. Mae'r top llwyd mae hi'n gwisgo gan brand o'r enw STRYD, sy'n boblogaidd iawn yn y siop, medda hi. Lawr cwbl o blocs oedd Daniel Fleming yn ei one-piece glas. Neis. Yn ôl Daniel, mae fe'n hapus i wisgo ei one-piece i unrhyw le, a mae lot o bobl yn ei gwisgo nhw yn Shoreditch erbyn hyn. A mae'r ffaith bod e'n cael gweithio mewn onesie, wel, just yn bonus. Os chi'n lico'r un yma, gobeithio bod chi 159 o bunnoedd, boes. Mae yna onesies eraill ar gael yn amlwg. Nesaf, dyma Tash o Urban Ears, ond sydd hefyd yn astudio Contemporary Media Practice yn y Brifysgol. Ogystal a headphones am ryliw, mae gan Tash ychydig bach o obsesiwn gyda lliwiau neon, ac wedi gwario ei chyflog i gyd fis diwetha ar y Puma discs yma. Ac yn ola, Ricardo yn ei Specs Chronicles of Forever. Just i fod yn glir, roedd Ricardo eisiau ymddangos yn yr eitem, ond roedd e hefyd eisiau cuddio'i wyneb yn y ffordd cool/awkward yma. Daw siaced las o gasgliad unigryw Ricardo sydd ar werth yn ei siop. Felly, Neon Tash, Karina o'r Transylvania, Daniel a'i onesie a Ricardo. STEIL STRYD, BOXPARK.